Hai. Bo khe Panisagar se. Tini phai yo, sir rang samung no thanngmo panda wo khe, jang ATM wo ang ma phai ou. SBI ATM. Bo, taoh wo se souhphai ou. Bo aini bike bai khe phai ou. Bo bike bai khe ang phai se. Lama klauma phi tong ou, Damcherra ni thing yo, Damcherra wo rang mai ya, mane ATM wo rang staoh yamo ni panda wo khe ro Panisagar wo tini taoh phai yo ma phai ya, ro souhphai ye rang lakuhpai ha. Arphuh no aini pal ni mane chung beno sasu rang rikhouhmo ma, abo beno rikhouh man panda wo khe, phaimo phaimo ni sola wo bung mane aini pal transfer khe khe, ang ron ching yo lakhouh tinang tha man khe choung tong ou, abo no taoh wo bung transfer mo no ang naising tong khon se. Covid-19 baoh khe ye brouh pho no bang ya. Ang pho no kridi kridi ma phai ou, main khe taoh wo khe, somoi chaya ma, mane 12ta ni ching khe curfew ar khe tongmo panda wo. Ang pho no bekhing no ang samai ya, naising ma tong khou, rang aini pal transfer mo no. Khe ang phaimo ni sola transfer mo bung sing khe ron ching yo lakhouh tinang khe je kaham kuhmo ni kau ba ye. Ang bung no transfer, bung transfer khemo no naising tong se. Lama kchalma phi tong ou KM so, KM 15, KM rao dei no, 20 KM rao dei no asuh khe hakchal tong ou. Panisagar area wo. Tuk tuk rao, auto rao se jang taxi khe. Aini pal pho no taoh wo stao ye tong ha rang. Khe hahmung khe no ang bo, boro no la tinang thanng nai. Taoh wo stao ye tong ou. Hahmung khe le kaham ha, main khe deha bai ang lakhouh tinang thanng nai. Khe je jon Panisagar nuh ya ma nai nai di, taoh wo hmuh nai. Ba khe tong. Panisagar se bo khe. Bo khe aini bike sei. Bo khe se ang phai ou. Nai di, Panisagar se khe, omo tui rao bo klái ou. Ba khe tong ou omo tui rao. Naimai pho no chamchu phrung pai nai, ajang khe bo apple grape. Abo dei khe se pha te ou. Bor khe ye. Brouh pho no bang ya, covid care, mane covid-19 baoh ye khe asuh brouh bang mai ya. Brouh kom no ong ye tong ou. Bar khe ye. Obo khe ang rang lakhouhmo ATM se. Panisagar ni ATM. Bo khe Subhas Chandra Bose ni murti se. Naithaoma khe nuh ou. Bar khe ye. Abo no aini lama le ajang nar khe ha ye thanng nai se, bar khe thanng ye, bar khe ha thanng nai nang ou, nouh wo thanng nai khe. Jokhon ni, rang lapai khe no ang nouh wo thanng nai. Pho lama rao police rao pho no tongpai ou. Bekhe no ang samai ya. Mane, aini to bike to kagos le pah no clear no. Ani pho covid-19 baoh khe brao ni duty tongmo hoih de hoih no hoih ya, bo le ang samai ya. Ani pho no Isor se tongsi ou, lama wo pho. Betang khe bo brao hoih ya pho no thanngma lama tong ou, ani pho no ang kam baoh wo khe ma phai ba. Kaham khe no sa ye no ma thanng nai, pho. Abo to buskang kau sku. Ma thanng pho no tong ou, kaham khe lai ye no. Bo khe Panisagar se. Nailai di joto pho. Abo gari bai kuh phaimo di se aini lama le. Ang khe rao ta mang khe abo di se thanng nai. Ye tong ou. khe Panisagar se. Panisagar hing ou, bo para ni mung khe. Bo lama dei no je thing pho thanngmai ou, bo lama dei no Agartala pho thanngmai ou, bo lama dei no Shillong pho thanngmai ou, bo lama dei no Dharmanagar pho thanng ou. Abo dei khe je thing thanngmo lama main road se bo. Shillong, Guwahati, je thing pho bo lama dei no pa ou. Khe ye Panisagar ni sing yo ni bo main road se. Bo dei se je thing pho thanng ou. Jang bo dei thanng khe bo Agartala thanngmo ha. Monu. Main road se. Lama pho no betha ktorma se, gari thainoi thaitham lai se se le le mi. Taoh ang souhphai ha finally nouh wo. Panisagar ni sing yo darkar chan be ang ma khaih ou. Taoh khe nouh souhphai ha. Akhe se. Nai tong di aini video no kaham khe. Taoh le aini vlog bosuh no pai ri tini ha, Panisagar ni vlog le. Buskang wo tre video kaham kaham ang bana nai. Abo dei khe ye, joto aini video nai tongnai rao no khakchangma suh khe ma tong ou aini YouTube channel no. Khe, taoh aini video bosuh no mthaoh ra ha.